Gatv mbiauh oc, jaax naaiv longc nyungc ga'naaiv gatv mbiauh. Nyungc naaiv siepv gatv siepv gau loh. Buiv gorngv ngomh ngomh nyei. Naaiv janx lorqc, janx gatv lorqc, yie mbuo mv longc naaiv. Yie mbuo longc gorx ba'ndortv haic. Mingh faatv deix ziux gaax. Ziux deix bun mbuo mienh muoz mangc hnangv nor oc. Mv nyungc naaiv ninh mbuo gatv hnangv nor, haih lueic mv mingh faatv naaiv ndorngh haic. Ndau naaiv maaih jienv wuom, ndorngh haih lueic mv guinh nyei jiex daaih. Ziux deix go nyei mbuo mangc mv zien lorqc hnamv daaih. Buatc deix mv zien, mv nangc zien. Ziux hnangv nor. Mv nyungc naaiv ninh ganh gatv, ninh ganh buatc cuotv liuz siou jienv, maaih dauh zaeng jienv mbuoqc mingh wuov. Dauh zaeng naaiv, dauh naaiv zaeng jienv mbuoqc naaiv. Dauh yie naaic zaeng mbuoqc, yie bieqc zaeng bieqc nyaatv an jienv naaic liuz, dauh nor tor cuotv huaav lingh hlen, an jienv lingh hlen. Naaiv nor, bieqc nqaauv cuotv mbuo nqa'haav naaic. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv, yie naaiv ga'naaiv ziux maiv nangc njang. Hnamv daaih mangc mv nangc zien mv bei. Hnangv nor deix. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv oc.